y los compartimentos superiores para el despegue y aterrizaje. Esta tripulación tendrá el placer de asistirles durante su vuelo. No dude en contactarnos si requiere ayuda El para número encontrar su 17, asiento o Santi. lugar para su equipaje. Es un gusto para 17. nosotros servirle. Una vez más, bienvenido a bordo. Ladies and gentlemen, welcome aboard Viva Aerobus. As you make your